Ông quỳ cho. Ông chuẩn bị như là các mặt to cái tầm là can tệ phi sạm là cả. Sạm là cả là thay nít ông nhầm đại mặt to thua sạm là cả sẽ đập ra khay cầm. Sạ thay để miền hà tình niêm PTTW bùn buôn rối tam là dễ bộ phần sáu tu. Làm chi sạm là cả cái nhà chi si khoáng là rì cam phi thành phi bột tầm miền áp bột tầm miền phi ký nâng bục cô để ông nhầm đại có hình chữ nhà châu rùm được nông cây nhầm là cả sạm là cả thay nít. Xong group lục thiên xâm rập sạm là cả nơi thay nít cả làm chi cắt xong qua khuyên thề. គ្រប់ភីគីទាំងអស់មានរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសវនកម្មនេះដោយលោកស្នើសុំដាក់បង្សិតមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនកម្មនៅថ្ងៃនេះលិខិតដាក់បង្សិតរបស់លោកនួនជាបានបកលដល់កម្មជីរួចហើយសាកសួរដែលត្រូវមកដល់សខីកម្មបន្តនៅថ្ងៃនេះមានរហស្សនាមទី การเรียบจำภายในปัจจัยกระเตสสำหรับการสำหรับสกายการในเป็นนี้บานเรียบจำรุ่ยรอหายได้ไอ้สะใสหนึ่งเมทวีปรึกษาระบบกอดคือลูกมอมเดทเทียก็บานเตรียมคลุนรุ่ยชิสไลด์สำหรับการดอสกายการนี้ได้ในทั้งนี้มันมีสะใสบำรุงเตสมองคนลูกเทียนว่าองค์คนกัญญาชีสีห้องชีระบงนี้องค์ยมเรศสำหรับหรือสำหรับส้มระบบจุนจบจอดนุนเชียจมุนสันองค์ยมเรศบานตัวลิขิตส้มระบบบังสุดโจรวมสำนักการเด็บต่อขนมตุกสำนักการนี้ระบบจุนจบจอดนุนเชีย จากไงที่มาไปปีใครมีเนื้อชั่งน้ำบีบอลเราผมมุ้ยแต่บ้านมันจะท้าได้ก้อนเป็นปัญหาสกปรกเพียบชีวิตประชาชนจงแก้มันไอ้กุยอยู่บ้านมันไอ้พี่จ้องอารมณ์มันยู่นึงดำไปมีนระดับเพียบโจรวมสัมมาการเนี่ยไงขังมกเอามีนประสัดเพียบรวมสมเด็จบังสุดโจรวมนึงมีนวัตถุมีนในตอนในขนมตุกสัมมาการในไงที่มาไปปีใครมีเนื้อชั่งน้ำบีบอลเราผมมุ้ยมันเคยกำหนดให้เป็นนักสกปรกเพียบจนจบจอดนุนเชียดเสือลางในกรูเป็นประจำกา ปีนัดเพียบาไทยต้อมสกปรกเพียบจนจบจอดในอวตารก็จากไงดีมาไปปีใครมีเนื้อชั่งน้ำบีบอลเราผมมุ้ยมันก็ต้องก้อนพิจารณาเพียบสกปรกเพียบบอลลูกนุ่นเชียในไงนี่ทำเป็นอาการระเบิดมุกเป็นกับบังคุยนั่งชื่อขนองนั่งมันสันนิษฐานท้าลูกนุ่นเชียอาจจะร่วมตามนั้นกันจำนาการสามนาการปีบรรทุกมุ้ยทันกระลอมซาสามนาการในบ้านไปได้ไปเลือกมูลฐานนี่นั่งโยงตามมัดปัญญาในประเทศไปเสมอปรามในประเทศไต้หวันอวตารก็องค์ยมเรียนอนุญาต เอาจุดจบเจาะนุนชี้โจรวมตามนั้นการจำนาการสัมมาการปีจมง่ายปีบรรทุกคุมขลุ่นมุ้ยทันกรามซาสัมมาการนี่ตามระยะอุปกรณ์สอดตัวสำหรับจะเป็นสัมมาการเป็นมุ่งไงนี่อุปกรณ์ไอ้บนหลักบกหลักในสอดตัวจัวประปอนสอดตัวสำหรับจุดจบเจาะนุนชี้อาจโจรวมตามนั้นการจำนาการสัมมาการปีจมง่ายน้องลองไปในการจำนาการสัมมาการสำหรับไงนี่สวัสดีฮัลโหลกษัตริย์ไซต์แต่โลกบานเตรียมขลุ่นรุ่ยเกียรติไรให้หรือเนื้อ ฮัลโหลประเทศยังบานเตรียมครัวอ๋อบ้าออกก้นให้เชื่อประตอนนี้เอาเมียประตอนเป็นการจุนเตอร์กรมธรรมดีนำมุกตำแหน่งดาวมันดังรับประวินิทำไมเมนอกะสู้ดิ่งดาวจะปูสะใสรุ่งนี้สมกรบลูกประเทศลูกใส่ชายครัมเมื่อวีนำมุกสมบุกุล อนุญาตกุลสัตว์จุลนุสัยเมตวิจิตวันนี้ดับใบสู่สำนวนเตลือสะใสหายขยมนางอาจจะมีสำนวนมาจำนวนประต่อปีลุสัยสมลุปเทนอนุญาตบ่องจำเรียนอนุญาตสมเชิญสมกรบลุปเทียนสมกรบโลกลุสัยจากกรม นั่งส้มกรุบองสาวนาการเตียงมูลยิ่งส้มอนุญาตบรรโตสำนัวปีสัปริยาการปีมสลมัยส้มจุมเรียบซัวโลกสะใสขยมชัวเมตุขยมชัวเจ็ดวันลีเมตุวีดาวมันดังรัดปะวินีตาลูกบานปองเปรียบรวยหายโลกสะใส จำอายสูบานะจะปรับเปลี่ยนเลยให้สูบานจ้ะเขียนสมบ่อถอยกลายบันทึกปีพรุ่งมันสลมันโลกบานชลาอย่างชราอันจำปัวหมกตลากานังจำปัวสหปริญญาให้เมียนจำนวนมวยจำนวนได้ขยมจังไอ้โลกบัญเจ้าจูนองตลากา
នៅថ្ងៃនេះជាបន្ថែមទៀតខ្ញុំចង់ដឹងថាតើកន្លងមកនៅក្នុងរបបក្រោយឆ្នាំ975ហេតុអ្វីបានជាមានការបញ្ចូលគ្នារវាងកងពលលេខ11និងកងពលលេខ14ដើម្បីបង្កើតជាកងពល801នៅពេលកងកម្លាំងកងពល11ហើយនៅកងពល14បន្ស៊ីចូលគ្នារយៈពេលហ្នឹងគឺជាការបើកសមរភូមិមួយគេហៅថាសមរភូមិប្រមូលដោយកៅហើយក៏ត្រៀមបើកសមរភូមិវៃរំដោះទីក្រុងភ្នំពេញ ដោយកម្លាំងនៅមុខសញ្ញាខាងផ្នែកពីយកភ្នំពេញពិសេសនៅទិសមុខសញ្ញាភ្នំបសាត់មានកម្លាំងមិនគ្រប់គ្រាន់លោកសាក់សីខ្ញុំសូមកាត់ប្រសាសន៍លោកគឺថាដោយពេលវេលាយើងខ្ញុំវាតិចពេកណាគឺថាខ្ញុំសូមឲ្យលោកឆ្លើយឲ្យចំនៅសំណួរតែម្ដងណាឲ្យចំចំណាជាវាងការឆ្លើយដោយបន្លាយព្រោះថាយើងខ្ញុំមានពេលវេលាតិចណាស់ សូមអរគុណសូមលោកស្រីមេធាវីថាអាចនិយាយសំណួររបស់លោកស្រីនឹងថាអាចឆ្លើយខ្លីបានទេលោកស្រួលលោកស្រីសួរតែហេតុអ្វីបានជាមានការច្បាច់បញ្ចូលគ្នាគាត់កំពុងឲ្យពយល់នេះពយល់ពាក្យថាហេតុអ្វីនេះដើម្បីឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់លោកស្រីលោកស្រីសួរមួយម៉ាត់នេះមិនអាចបកស្រាយនិយាយខ្លីបានទេព្រោះពាក្យហេតុអ្វីនឹងត្រូវពយល់អំពីហេតុទេដើម្បីឲ្យយល់ថាហេតុអ្វីមិនចាំបាច់ច្បាច់បញ្ចូលគ្នារវាងកងពលនេះ បញ្ហាសំខាន់តើលោកស្រីជ្រើសរើសសំណួរដែលមានសារៈសំខាន់ហើយវាសមស្របនឹងពេលវេលាដែលបែងចែកឲ្យដែរទេក្នុងការតាំងសំណួរនេះវាគួរតែរើសនៅសំណួរចម្បងសំណួរចាំបាច់ឲ្យបន្តមកបានសំណួរបន្តបំសំមធ្យមបានសំណួរចុងក្រោយដែលអាចថាមិនចាំបាច់សួរត្រូវចោលក៏ចោលទៅអានេះបានវាត្រូវត្រឹមត្រូវគាត់កំពុងតែឆ្លើយហើយមូលហេតុអីអីនេះគាត់មិនកំពុងឆ្លើយហើយពាក្យថាហេតុអ្វីមិនអាចឆ្លើយមកម៉ាត់បានទេណា លោកប្រធានខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបន្តអញ្ចឹងលោកសាក់សីសូមលោកឆ្លើយឡើងវិញពីអ្វីដែលលោកចង់និយាយពីមូលហេតុនេះសូមអរគុណខ្ញុំអាចឆ្លើយជាលក្ខណៈអត្ថាធិប្បាយបានទេដើម្បីឲ្យលោកស្រីយល់តើលោកសាក់សីអាចបំពួញឲ្យខ្លីបន្តិចបានទេលោក បើមិនចឹងទេខ្ញុំនឹងឆ្លងទៅសំណួរថ្មីមួយទៀតខ្ញុំយល់ថាសំណួរនេះវាមានប្រយោជន៍ដែរខ្ញុំអាចជម្រាបបានឲ្យខ្លីគឺថាដោយសារមុខសញ្ញាខាងជើងនឹងមានការខ្វះកម្លាំងមិនគ្រប់គ្រាន់តើកង ពល11និងកងពល14នឹងវាស្ថិតនៅក្នុងចំណោមកងពលរបស់ភូមិភាគពិសេសមែនទេលោក កងពល11និងកងពល14ស្ថិតនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងរបស់ភូមិភាគពិសេសតើស្ថិតនៅក្រោមបញ្ជារបស់អ្នកណាចំណុចនេះខ្ញុំមិនដឹងស៊ីជម្រៅទេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងកម្រិតត្រឹមនៅផ្នែកខាងជើងមានឈ្មោះជេងអន តើក្រៅពីជ័យអនមានអ្នកណាផ្សេងទៀតទេលោកខ្ញុំបានដឹងខ្ញុំសូមឆ្លងទៅសំណួរមួយទៀតតើលោកបានដឹងទេថាលោកសូសរឿននិងសានមានតួនាទីក្នុងកង ពល 801 រឬក៏មានការផ្លាស់ប្ដូរដែរឈ្មោះសានត្រូវផ្លាស់ប្ដូរពីកងពល 801 ទៅ 920 ឯសំឈ្មោះសរឿននៅ 801 ដែរអរគុណលោកសាក់សីខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់
ថាតើនៅក្នុងមន្ទីរសន្តិសុខអូកន្សែងស្ថិតនៅក្នុងភូមិសាសនាក្នុងរបបខ្មែរក្រហមហើយបច្ចុប្បន្ននេះស្ថិតនៅកន្លែងណាដែរហើយបានបង្កើតឡើងនៅក្នុងឆ្នាំណា Mati sản xuất ô con sai nhóm đăng đập bên môn cứ nâu khả chương phụng xoài khẳng lệch bằng con sai bà chú bón nhóm đăng thà nâu khả nông sọc ná khung ná bần tay đăng đăng nâu khả nông khai rốt nâng gửi ta lúc bán đăng tế thà nâu khả nông đâm bón bổ mán đá nâu phụng phía sản nơi bên nước trong mình sau ban đăng pi đầm bòn bên chấm nôn của man nơi không phù phê san lúc đăng tiết tham một tí sân sọc đi bằng cát lang được chín năm nào đấy một tí sân sọc đi bàn cát lang không cùng lòng pe chín năm một bòn bốn rồi chật sập bờ ក្រៅ ពី ឈ្មោះ អូ កន្សែង តើ មន្ទីរ នេះ មាន ឈ្មោះ អី ផ្សេង ទៀត ទេ លោក ខ្មែរ ទេ ចុះ មន្ទីរ សន្តិសុខ នេះ មិន មែន ជា គុក របស់ កងពល 801 ទេ ឯង លោក Mati son sok ni krom ka kuk krom bok kong pol bumbay roi mui. Sao mok kun luk? Nơi krom mati son sok o kut sai. Ta kama pi ba nâng nẹ diem để thua ka nư krom kuk nâng sna nơi na đấy. Trong ពីយោលពីការថាត់នៅបច្ចុប្បន្នឬក៏ពីមុនពីមុនលោកពីមុន mình ti chôn bị ca hay nâng vô mò bì đấm bòn khá ta quật sẵn nạn nơi ná lụ nơi khăn ông mình ti xoắn sọc nâng tay mà đó rưu nơi krai mình ti xoắn sọc បុគ្គលទាំងអស់ទាំងអ្នកដឹកគ្រប់គ្រងនៅមន្ទីរទាំងសន្តិសុខគឺស្នាក់នៅកន្លែងធ្វើការនៅមន្ទីរសន្តិសុខទាំងអស់អរគុណលោកតើនៅក្នុងមន្ទីរសន្តិសុខមានរោងបាយនិងផ្ទះបាយនៅក្នុងមន្ទីរនឹងទេហើយនៅត្រង់ណាដែរ Tí xôn xóc ổn xanh miếng tẹp bài mùi Hãy phơ là nơi chóp ổ Nơi bê hộp bài Nẹ tô Nâng cam áp bị ba tiếng ơ Tớ hộp bài nơi khôn ông cả lãnh tẹp bài Rứ còn nơi tam ti cả lãnh để kê không khèng nơi bê vì lê hô bái tàng bọc lực xoan nì sốc tàng cà mạp bì bà lê tù khó trao nâng nâng hô bái nơi khôn nông rôn tè mùi lực lên tè nẹt tè nâu khôn nông rôn chọp khôn nọ chương hô bái tà hôp nâng nâng lại ớ côn lục ta nâng nâng tì thịa bình tì
miên rần đai đã sọp thế hay miên phẩm màn rần đai đá nơi khăn rung vuông mình tì xoan sọc miên cái lãnh đã xa sọp thế sống ở cùng lúc mà sáng mấy lúc ban bình chế nơi chụp bộ ông từ lá cá thả nẹ cực cực nông mà tì xoan sọc miên bày nẹ cứ chào một sái lúc hay năng tin khăn ông chụp đám khi nha lúc tiếng bày nẹ nâng ta mình nhẹ căn phần này nạc lá hỏi miên phía được cách thử ích lá khăn ông chùm nóm bây nhẹ lột xài và tự tù lô rùm nơi khăn ông bật tì chạy trái ca nghe rùm ai khăn nhóm khi nhẹ cực cực ai khá xa chùm lao bỏ nè tổ hãy cho một tín khi nè tổ tổ hợp trang phần này xong này xong nè khổng một tí được mù ơ con lụ mà sao mấy lúc ba mẹ dạ thà nè khổng cớm xong thì xong miền khả nếp bùm bùa nè hai cái bị xong thì xong bùm bùa nè nâng ta miền bọc liệt xây thiệt tế chúm nôn bộ bốn đã đại trong ban chúm riêng chôn ông chúm cứ thà kia chúm nôn môi đại trong ban lực chúm riêng hai cao bình nâng khmer một cái lực nào mà thay em thiệt tế ô con lục nơi khốn xong thì sốc bộ bốn nhẹ nâng ta miên cá bay anh chay bộ cô lô tu nhiệt tì nâng phía đại cách sập rạp xong sốc nhẹ nhẹ thế rư có tự tua ca khó thở rùm chúng nói ní tim có chỉ nè chặt chay nông ca cục cồn này xoan đi sọc hay khi ông mình bán đằng kia tu tơ tê này đi ô quân lục mà sao mấy lúc ban bị chạy thả khăn ông tùm nhẹ tùm đoàn ca nghe rồi viên mình tí săn sắp ô còn xanh từ thân hạ con bồn bồn bầy rồi muối cứ trâu cho lòng cát mê ông cập hiếp bồn bầy rồi bồn mùi ní miên này thả cứ trâu rìa cá từ tà xe miên ta trăm trâu tê lục ta trăm trâu chốc bần tốt bì tà xe miên bạn bạc luôn từ ta ở bờ thiên lục tây đi cả tại ở nhà nào bận topi tasmin bắt tới tầm nay tầm nong rồi bé ngon cái phe phẩm bay rồi phẩm mối cứ tạc coi một tạc coi miền này nắp xây tế môn tự đo lục sờ nâng chmô môn ô con đục ta ta smiên môn hay nâng sô sở rươn thơ lóp cho mọc bình nít mình tì xanh là sọc này nhật nhọp thế hai nhẹ nát để cho mọc nhật nhọp chừng kế trong chùm lòng chùm một côi chùm một môn tuy nè nâng chọc mơ nhật nhọt chia bạch chàm ai chùm một sô sở rướn bằng đài màu đêm tì ô con lục ta ở bộ kê để chọc mơ nâng chọc mơ bình đất được bành hại khá tới lục bố kê màu bà chung tây khăn ông xa mai nô bè hào thơ xa bọn dù bà chôn nâng bạc
អរគុណលោកពីម្សិលមិញលោកបាននិយាយបញ្ជាក់ជូនចំពោះតឡាការថាអំពីស្ថានភាពរស់នៅរបស់អ្នកទោសអំពីរបបការហូបចុកប៉ុន្តែពេលនេះខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់បន្ថែមនៅចំណុចមួយចំនួនទៀតខ្ញុំចង់សួរលោកថាតើអ្នកទោសដែលបញ្ជូនមកណាភាកច្រើនមកពីកន្លែងណាខ្លះ អ្នកទោសដែលត្រូវបញ្ជូនមកមន្ទីរសន្តិសុខអូខុនសែងភាកច្រើនជាកងទ័ពតបប៉ុណ្ណឹងនៅក្នុងប្រជាជនក្នុងសហករណ៍តិចតួចហើយនឹងសហជីពមួយចំនួនមិនជាច្រើនទេតើនៅក្នុងកងទ័ពហ្នឹងតើចេញពីកងពលណាវរៈសេនាធំណាលោកអាចបញ្ជាក់បានទេ នៅក្នុងកងពលគេបញ្ជូនមកពីវរៈសេនាធំ 81 82 និង 83 ហើយក៏មានវរៈសេនាតូចលេខ 803 និង 800 ប្រហែលនេះខ្ញុំភ្លេចហើយនៅកងពិសេសខ្លះអរគុណលោកតើអ្នកទោសដែលបញ្ជូនមកដែលជា យុទ្ធជន ដែលចេញមកពីកងវរៈសេនាធំឬកងវរៈសេនាតូចនោះពេលដែលបញ្ជូនមកគេចងគេក្លុំមុខហើយគេដឹកតាមឡានឬក៏ដោយវិធីណា ការបញ្ជូន មនុស្ស មកពី កន្លែង កងពល ចង មុខ មាន ម្នាក់ ហើយ ក្រៅ ពី នេះ ចង ដៃ មាន 2 3 ណា ក្រៅ ពី នឹង អត់ មាន ទេ មក ធម្មតា ជិះ ឡាន ធម្មតា ប៉ុន្តែ មាន ទាហាន ម្នាក់ 2 ណា នៅ លើ ឡាន អរគុណ លោក លោក អាច បញ្ជាក់ បាន ទេ ថា អ្នក ទួម មួយ ណា ឈ្មោះ អី ដែល គេ ចង មុខ ហ្នឹង ឈ្មោះ ផេង ផយ លោក អាច ប្រាប់ តុលាការ បាន ទេ ថា ហេតុ អី បាន ជា គេ ត្រូវ ចាំ បាច់ ចង មុខ គាត់ ខ្ញុំ មិន ដឹង ពី មូល ហេតុ អី ដែល នាំ ឲ្យ គេ ចង មុខ មកដល់ កន្លែង ខ្ញុំ ឃើញ គេ ចង មុខ តើ លោក អាច បញ្ជាក់ ប្រាប់ តុលាការ បាន ទេ ថា តើ អ្នក ទោស ផេង ផយ ជា ប្រភេទ អ្នក ទោស ដែល មាន កំហុស អី ជា កំហុស ជា ខ្មាំង ជា មាន ទោស កំហុស អី លោក ផេង ផយ តាមការសួរប្រវត្តិនិងការឆ្លើយប្រាប់ហើយនឹងមានឯកសារអមខ្លះឈ្មោះភ័យភ័យចូលពាក់ព័ន្ធនឹងចម្លើយបោះឡាយសរឹមហើយឡាយសរឹមនឹងត្រូវបានបញ្ជូននៅកន្លែងមន្ទីរសន្តិសុខអូកសែងដែរឬក៏ទៅកន្លែងណាផ្សេងទៀត lai serum mình miền bị chun mò mình ti sát sóc ôn sai thế tại nhung đăng tam đòi phải giao mình phải práp tha lai serum trơ kỳ bị chun trơ phục bình o quân đủ khi em chăng ở lúc bệnh chạy chun từ la ca tha tao nhẹ ná chỉ nhẹ sầm rách bệnh chun nhẹ tô châu trong mình ti sát sóc thân nặng ná នៅពេលដែលខ្ញុំទទួលអ្នកជំងឺអ្នក
ទទួលអ្នកទោសមកដល់មន្ទីរខ្ញុំហ្នឹងគឺជាវិរៈសនាធំអរគុណលោកហើយជួនអ្នកណាដែរជាអ្នកបញ្ជាឲ្យចាប់ខ្លួនអ្នកទោសទាំងអស់ហ្នឹងដែលជាកងទ័ព Tại bệnh chi ở chập Rư có bệnh chôn máu Khi mình đâm cái gì chúng rơi tế Bạn thấy là xâm mai nó cứ xâm rạch đói thân lờ Tại lúc mình đang thả thân lờ nó chỉ đẹp nào thế Nhưng mà bạn đang thả thân là chú ấy thế Tại bệnh thiên mình đi xong để sọc Miên sách bằng chìa, nóng ca chặt khuôn, rứ cất đó lên nhạc tổ tế. Nhạc cổ cổ nơ, mình tì xoắn sóc, miên sách bằng chìa chặt. Nà nà môi tam ong gặp hiếp, rứ có xâm ra giang nà nà tế, nóng ca đọc lên ngồi đôi kia cứ xin nào, tờ thân nà lơ thân ngọt. Ta phía trả ơn, sao ta nhận ná lụng? Xâm nụ đi, khi mình ai bà vô bán thế thì vô, khi mình chùm riêng tha rõ ca rê ca tư thân lỡ, rê ca tham ai cái xa để bán có sang nơi mình tì nỉ. Thì sản mình mình sức sản thì Ô quân lục Lúc bà mà chạy thà Nẹ tốt Đã nước không một tí sân sọc ô của sáng Phía cháu không chia còn tọp Hồi Bộ kế Ta miên cầm hoa ấy khác để kê bị chút máu Chanh bị con bồ lưng máu lục Không hỏi xuống để trở kê bởi chôn một đạn nơi một tì xôn xóc ổn xanh Để cháu anh kia nẹ đèl Khliên hộp bước đáy bệ nịp bệ nụ cỏ thùm lông rồi có cách bố cái đột xì Đột Mình nẹ bì nè Mình mẹ cà anh nhạt bì mê crom rồi có mê phụ Hãy nâng chân phở ca Ô quân lục Bìm xong mấy lục ban lược thà Lục chia sẻ mạch chất Nên mình đi xong thì sốc Tớ tui bình tục Xui chùm lá ơi Nẹ tố Hãy nâng Riếp chăm ai thì xa nẹ tố Bết đây nẹ tố chôl Ta lục chỉ nẹ thua cầm nọt hai tớ tui nẹ tố chôl Hãy nâng để tôi tranh mình đấy lục Nói về nạ tôi cho mình tí xoắn là sốc Hôm nay Càng nghe xoắn là sốc thì nạ thơ mình chi Ô quân lục, ta không ca cho bình chi, nẹ tô chôl. Ta miên ở, miên chóp cho mùi nâng ai cái xa dọc chùm lao thế lục. Đến bên bình chú nẹ tô máu, miên chóp ai cái xa dọc chùm lao rồi bỏ nẹ tô thế. Nó bên bình chú nẹ tô máu, miên đèl khơn chóp chùm lao nẹ tô bì ong gặp hiệp thế. Ô quân lục, khi em chắc ở lúc bình chạy mà đón tiết đại thà Chầm nuôn nhẹ tô, bếp đầy lúc thật căn nơi tì gửi lại nơi mình tì săn sọc ô gà xài nâng Cứ nơi chân nam chật sập phẩm muối, chật sập phẩm bờ nâng Ta nhẹ tô miên chầm nuôn phẩm án đấy, lúc miên chăm ấy chứ
Khi mình chăm chỉ tu lấy chạy lạc thì và ta tạm nhầm phụ mơ từ lọc từ cõi vĩnh và chỉ chào mình đòi chào rồi nè thì rồi nè lực tịch tui rồi có cõi bì rồi tịch tui ở con lục lúc đã chỉ nhận từ tui khô trâu nơi khi nông mình tí xoắn sốc ô cần say nu ta lúc chấp bị chăm chất sắp bổ môi chất sắp bổ bơ màu Tao chấm nuôn nè tôi nâng cao ơn láng rồi có thôi cho khi mà cướp cướp mất tin nè năm chất sắp phẩm phẩm thì bố mình được tích phải chỉ mà khai cõi máu mình được cao để cõi máu mình mệt cao thì ở quân đội nơi bên đây bình chú nhà tù trôn mực nó không bình ti rồi bỏ luộc ta nhà nó chỉ nhà tù nóng hai nhà tù ở nông miếng cầm lăng xong thì sóc bẩn đá rụp chung cầm lương mà ta mau chụp mũi thế no mau chụp mũi thế khi mà đã khơi từ phép chung cầm lương nơi lơ lan nhàng mây tê khi đang nằm đo cái lại nhóm khơi thì hiện nơi mình nè rư có pi nè nơi lơ lan hay spe gặp lơ nơi lơ lan hay son sọc cái lại mình tì nó tụt vô nè tụt nó chọn vào đây hay bị chuồn từ đạn nơi tam rồi ô quân lục tao nè tô phiệt ra đây bị chuồn màu bình chun máu chỉ crom tại mặt đón rư bình chun mùi mùi nè tôi đây bình chun màu mình tì ní bề kha màu bay nè bề kha màu mình nè bề kha màu pram nè mình miền lợp bình đằng thì ở quân lục lúc trên nè ở chia sẻ mặt trước nơi khi nông một tí sản xuất hai ơi trên nè từ tuột bình tục riệp trăm ai cả xa đang xuôi chầm lao nhà tù ta lúc miếng phe đặc cách chặt chay nâng crop crong nhà tù hết lúc không biết sắp chặt chay à người ấy nó không nè tốt thì nó không tin đi cho nè na chỉ nè tục đạn nè tu nâng cứ thở đạn con nâng lại na nâng bẩn tục na thở đạn khăn lo rư thở đạn rư thở không luôn thua mà đa ta nè na chỉ nè chặt chay bành hà nâng chỉ một tin chỉ nè chặt chay bành hà đi nhưng trong xu lục đại thà ta bê đại lô khơi từ tu nè tu nè ta miên nè tu đại bình chú mau chia lẹ cả nặng cua xa đấy miên đây bỏ pon cô nè bụng mà đai ấy miên đấy luôn tam hiệp trăm mau vì sao có miên cua xa mùi mau vì sao chỉ miên pi bay cua xa mà chỉ tập ở đây trong một buồn cho ca tục đạn được trong một tí sân sau các cái tục ở nơi chung kia đá rồi có cái bóng bay kia nó về lại buộc con mà đo được bốn ở nơi bay kia tại cõi mỏ khơi buộc con từ phượt ca hay có ở con nơi cho mỗi khỉ trong cõi ở quân lục ta nước trong một tí sẵn sọc nâng miền đai miền ca bởi chôm ập rôm cài prai nè tô thế rõ đọc ngay
ត្រូវមានការប្រជុំណាត់ទោសដើម្បីពន្យល់អំពីការធ្វើបដិវត្តន៍សង្គមនិយមយ៉ាងណាយ៉ាងណា ហើយ អ្នកណា ជា អ្នក ដឹកនាំ អង្គ ប្រជុំ ហ្នឹង លោក សាយ ជា អ្នក ដឹកនាំ អង្គ ប្រជុំ អរគុណ លោក ម្សិលមិញ លោក បាន បញ្ជាក់ ជូន តុលាការ ថា នៅ ក្នុង មន្ទីរ ឃុំឃាំង ហ្នឹង មាន អ្នក ទោស មាន ការ រៀបចំ ដាក់ អ្នក ទោស ធ្ងន់ អ្នក ទោស ស្រាល អ្នក ទោស ខ្លះ ដាក់ ច្បាក់ អ្នក ទោស ខ្លះ ខុំឃ្លានធម្មតាខ្ញុំចង់សួរលោកដែរទេថាតើនៅក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងហ្នឹងមានបង្គន់អនាម័យទេនៅមន្ទីរគ្មានបង្គន់អនាម័យទេចុះការសម្អាតខ្លួនរបស់អ្នកទោសតើមានទេ មានដែលធ្វើទេឬក៏មិនដែលមានធ្វើសក់តោះទេសោះការសម្អាតខ្លួនរបស់អ្នកទោសអ្នកទៅធ្វើការនៅខាងក្រៅគាត់ចុះងូតទឹកនៅតាមអូរហើយអ្នកដែលនៅក្នុងកន្លែងនៅពេលដែលគាត់សុំងូតបដាគាត់ឲ្យទៅងូតនៅអូរដែរ អរគុណលោកចុះចំពោះការហូបចុកវិញយ៉ាងម៉េចដែរតើជាការហូបចុករួមឬក៏ចែករបបក្នុងសម័យនោះការហូបចុកគឺវល់ចានហើយហូបប្រមាណដងក្នុងមួយថ្ងៃ ត្រឹកម្ដងនឹងឯងម្ដងតើចានដែលឲ្យជារបបនោះជាចានចកើឬក៏ជាចានសម្លធុនធំឬក៏ចានសម្បាតឬក៏មួយវែកចានដែលបែងចែករបបចានឥឡូវនេះឃើញឥឡូវនេះជាចានដែលធុនមធ្យម តូចពេកហើយក៏មិនធំពេកកដាលចំពោះអ្នកទោសទាំងអស់ដែលនៅក្នុងមន្ទីរសន្តិសុខលោកបានបញ្ជាក់ជូនតុលាការថាមានការអប់រំកែប្រែតើកន្លងមកមានដែលមានការដោះលែងអ្នកទោសឲ្យមានសេរីភាពទេ ក្រោយគិតចិត្តសពប្រមួនមានអ្នកទោសមួយចំនួនទៅធ្វើការនៅជាមួយខ្ញុំដោយមិនមានទេនៅក្នុងរោងចក្រទ្វារទេចក្រទ្វារសោទ្វារទេនៅជាមួយខ្ញុំនៅជិតព្រំដែនខ្ញុំសូមឆ្លងចូលទៅប្រធានបទមួយទៀតដែលនិយាយពីការសួរចម្លើយ មិនសមមិញលោកបានបញ្ជាក់ជូនតុលាការថាលោកទទួលបន្ទុកក្នុងការសួរចម្លើយខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់ដែរថាមុននឹងលោកសួរចម្លើយតើលោកមានបានពិនិត្យឯកសារដែលពាក់ព័ន្ធដល់អ្នកទោសទេ លើកលែងតែឈ្មោះភេងផយមួយទេដែលមានឯកសារដោយណូគាត់កាន់នៅដៃ ហើយក្រៅពីនេះគឺយោមកសួរគាត់តាមឡើយចង់ដឹងព័ត៌មានពីគាត់ថាហេតុអីបានគាត់ត្រូវគេចាប់មកដាក់នៅមន្ទីរនេះអរគុណលោកសមមិញលោកបានបញ្ជាក់ថាក្នុងការសួរចម្លើយលោកមិនដែលធ្វើទារុណកម្មដល់អ្នកទោសទេខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់ថាចុះបើឧបមាថាអ្នកទោស មិនឆ្លើយតើលោកប្រើវិធីសាស្ត្រដូចម្តេចក៏ដែររៀបចំទំនួលតែយ៉ាងម៉េចម្ដងទៀតយើងបាន
ក្នុងនោះគូការច្បាស់លាស់ហើយអត់មានប្រើប្រាស់ទំនួលឧបមានវិធីនៅក្នុងសម្ណាការនេះទេបាទគាត់ទៅសួរបកើតទីអង្គហេតុថាវាមានអង្គហេតុនឹងមានដែរឬទេហើយអង្គហេតុនឹងមកវាកើតមានវាការប្រព្រឹត្តចំពោះអ្នកគូដើរទៅសួរចម្លើយនេះយ៉ាងដូចបណ្ឌិតរៀបចំទំនួលឡើងវិញមិនគាត់បីប្រើទំនួលបែបនេះទេអរគុណលោកធានខ្ញុំនឹងរៀបចំឡើងវិញ តើលោកប្រើវិធីសាស្ត្រម៉េចដែរក្នុងការសួរចម្លើយអ្នកទោះវិធីសាស្ត្រដែលខ្ញុំសួរត្រង់មកតន្ត្រីតបលោកសាក់សីសូមជួយលោកមន្ត្រីអ្វីទៅកូពី Thank you, Mr. President. I object to this question a variety of reasons. First of all, it seems to be repetitive. Chamber allowed to ការធ្វើទរណកម្មការសួរសំណួរឬក៏ការសួរចម្លើយមិនតើតុំមិនមែនជាផ្នែកមួយនៃដីការដំណោះស្រាយនោះឡើយ Merci, bonjour, Monsieur le Président. Bonjour à la Chambre. Il s'agit d'une objection qui porte sur la portée du procès et de l'ordonnance de clôture, même si la torture en tant que crime n'a pas été retenu par les juges d'instruction dans l'ordonnance de clôture, malgré tout ce qui s'est passé au centre, et notamment cette pratique de torture peuvent également recevoir d'autres qualifications, entrer dans d'autres crimes qui sont eux couverts par l'ordonnance de clôture. Des actes inhumains et dégradants, une forme d'esclavage, etc. Donc je pense que ça reste tout à fait pertinent de poser ce type de questions. Voilà, c'est tout ce que j'avais à dire. Merci. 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 បាទហើយពេលវេលាចិត្តអស់ហើយសូមអនុញ្ញាតទៀតអាចបានទំនួលទៀតទេហើយរៀបចំទំនួរឲ្យបានស្រួលបួលឲ្យបានត្រឹមត្រូវព្រោះទំនួរវាទលំទលាយពេកហើយមានមិនជាក់លាក់នោះគឺវាអាចការអធិប្បាយនឹងវែងហើយបំណងរបស់មេតាវីនៅមុខតំណាងដើមនឹងរំនេះបានលើកឡើងហើយថាចង់ឲ្យសាក់សីឆ្លើយវែងទេប៉ុន្តែម្ចាស់ទំនួរតែងតែប្រើពាក្យទៅក្នុងការតាំងសំណួរនឹងគឺជាហេតុផលនាំឲ្យការពន្យល់នឹងវាវែង សូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំនឹងបន្តសំណួរបន្តទៀតលោកសាក់សីតើខ្ញុំចង់សួរលោកមួយតើលោករៀបការនៅឆ្នាំណាដែរខ្ញុំរៀបការខែ3ឆ្នាំ1977ចឹងបានន័យថាលោករៀបការនៅក្នុងរបបបាយក្រហមមែនទេ តើលោករៀបការជាមួយគ្រួសារលោកនឹងលោកស្គាល់គ្នាមុនឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរឬមួយក៏អង្គការរៀបចំឲ្យខ្ញុំស្នើទៅអង្គការដោយចុចចំឈ្មោះសូមលោករៀបរាប់បន្តិចមើលតើដំណើរការនៃការរៀបការរបស់លោកនឹងយ៉ាងណាដែរនៅក្នុង ពិធីអាពាហ៍ពិពាហ៍របស់លោកក្នុងរបបខ្មែរក្រហមនោះ
Trong ở khi ông bị dối đứa con như vậy khai. Xong vậy là khai dạ. Chị khai. Kì hai thứ, prapi lần ấy. Phải chết màu đọc. Chung nghe nhóm ca buôn cụ. Xem mai nhóm sẽ co nhóm nữa. Chà chà, bây cú, khai nhóm nhóm nè, mặc cú nữa thế. Thank you, Mr. President. Good morning, Mr. Witness. So, I'm the defense lawyer, international defense lawyer from Nunchia, and I will have some questions that I would like to ask you. Let me start with asking you a few follow-up questions in relation to what you said yesterday about the attack on yesterday you said something about commanders in your unit guardrails from Hanoi. Did I understand that correctly? And can you please expand a little bit on this? Yesterday you also spoke about Operation Chenla. Were in your recollection Vietnamese troops involved in Chenla as well? Or was it only your unit which were commanded by cadres from Hanoi? Maître Copé, est-ce que vous pourriez être un peu plus spécifique quand vous posez des questions? Quand vous dites les troupes vietnamiennes, c'est un peu vague. Un peu plus spécifique. Correct. I was intentionally vague, just to allow the questions to expand. He mentioned yesterday Chenla, but it seems that the witness doesn't really know much of Chenla.
ចិនឡានេះឡើយដូច្នេះខ្ញុំសូមបន្តទៅមុខទៀតលោកសាក់សីខ្ញុំដឹងថាកងរបស់លោកចូលរួមនៅក្នុងការវាយដណ្ដើមទីក្រុងភ្នំពេញ When you were entering or nearing Phnom Penh, what was your policy? Very well, then I'll move on to the meeting where all the stadium. តើកងពលរបស់លោកធ្វើអ្វីនៅពេលដែលគេធ្វើ Let me ask you one or two questions about that meeting. Let me ask you first, yesterday you were asked questions about Chom Sai. Is her name Phip or Phip? I'm not sure how to pronounce it well. Do you know what her position was, if any, in division 14? I understand, but do you know whether she had a ranking position within Division 14? There's a small thing, like I said before, that I would like to confront you with, maybe you know something about this.
As I said, she gave a very long interview together with her husband to investigators of DC camp. Mr. President, that is document 390/23.4.1. Peep is talking about things that happened at the beginning of the stadium. Or maybe not the soldiers, but rather the guests. She says, after the food was prepared, Bong 05 would check first before letting guests eat the food. Question, to check if there was any poison. Yes, when we transported supplies, our forces were in charge. Do you know anything about the guests within Division 801? No problem. Mr. Witness. Another additional question on the Division 801. Division 920. Well, let me ask it differently. Were there other examples of Division 801 people who went subsequently to become members of Division 920? Is it correct that Bong 06 was replaced by someone who was called Kiew Sarun? Um,
Maybe my pronunciation isn't well. Do you know whether Dasan, Bong 06, was replaced by someone named Khieu Sarun? ខ្ញុំ មិន ដឹង ថា គាត់ ទៅ ចំនួន ណា ទេ ដឹង ថា គាត់ ចេញ ពី កងពល 801 ទៅ 920 Have you ever heard of a person called Kisarun? តើ លោក ស្គាល់ មនុស្ស ម្នាក់ ឈ្មោះ Kisarun ដែរ ឬ ទេ ខ្ញុំ អត់ ស្គាល់ ឈ្មោះ ក៏ មិន ដែរ ស្គាល់ តែ លឺ Have you ever heard of a person who was also having a ranking position តើ លោក ធ្លាប់ លឺ មនុស្ស ម្នាក់ ដែល មាន កង ដែល មាន ឋានន្តរៈ ស័ក្តិ ខ្ពស់ ដែរ នៅ ក្នុង កងពល 801 ឈ្មោះ អ៊ុង រ៉ែន ដែរ ទេ What was Ung Ran's position? Ta Ung Ran got mean to Nati away there. No, Bill. ສະຫມໍພຸມໃນສະຫມໍພຸມໄປຍົກພົມເປັງກໍມີຕົວນະທີທີ່ອະນຸປະທານວິລະສະນາດທົມເລກ 82 Thank you. I will get back to Ung Ran. Some of Kun Shiam Nang Sua Umpi Ung Ran the Big Rai Mantit, Alanik Yam Jang Sua, look to the Lupatin about Mantua Mutit. You can tell us that look at Prab Kim Bante, the military situation Umpi stand up Pip Kong Top in the Northeast Song when it comes to Vietnam. The Kanam Pumpi Aisan, Pet Pond and Vietnam. Let me ask you first, General. What can you tell us about incursions into Cambodia, Vietnam, Cambodia, ចំណុច ទី ខ្ញុំ មិន អាច ជម្រាប ឲ្យ ជ្រៅ ជ្រះ បាន ទេ ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ ដឹង ថា នៅ ក្នុង អំឡុង ពេល ឆ្នាំ 78 និង 79 មាន ការ វាយ ប្រហារ គ្នា នៅ តាម ព្រំ ទល់ ជា ទូទៅ នៅ មុខ សញ្ញា កងពល 801 And what can you tell us about these clashes? Who started those clashes? What exactly happened? Can you be a little bit more specific? ខ្ញុំ នៅ ផ្ទះ ហើយ មាន គុយ ចូល មក ផ្ទះ ខ្ញុំ ខ្ញុំ តែង តែ ដេញ ហើយ នេះ ជា ការ ប្រៀប ធៀប របស់ ខ្ញុំ ទេ I would too, I'm sure. I think I know what you mean. Mr. Witness, what can you
clarify that look at sure that everybody understands what you mean. Who's the cow in your example? តើ ណា ជា គូ នៅ ក្នុង ឧទាហរណ៍ របស់ លោក ហ្នឹង ខ្ញុំ និយាយ ត្រង់ គឺ ថា ជនជាតិ ដទៃ ពិសេស គឺ វៀតណាម កាន់ អាវុធ ចូល មក ក្នុង ទឹក ដី កម្ពុជាយើងសួរទៅវិញថាគាត់កាន់អាវុធចូលក្នុងទឹកដីកម្ពុជាមានគោលបំណងអីពីព្រោះគាត់នៅប្រទេសគាត់នោះហើយមកចូលក្នុងទឹកដីកម្ពុជាគាត់មានបំណងអីនេះខ្ញុំគាត់នៅបញ្ជាក់ពីបញ្ហាប៉ុណ្ណឹងទេI think I do. Kim, let me read a few excerpts from other people's testimony. Again, reading an excerpt from Peep's testimony toward DC Kim. Mr. President, it is English here in 0705 20 and 0009 3 2 0 1 7. Peep and Cham Say are asked the following question. At the time, we were fighting against the Vietnamese along the border. Weren't we? Peep answers, yes. Question, in which year did the war break out? Peep. It was late in 1976. They came in step by step. Their spies came in first. And then Chamsay adds, they occupied along the border and the river. They wanted to give us this side of the river, not that side. At Outres, there is an island, the one near Ouyadao. They gave us from that area to this side of the river, from the turn to the Sesam River to here. The two-star general came for a meeting at Ouyadao. A little further down, Mr. Witness, he's talking about negotiations using a map from presumably 1954 and the Vietnamese using a map from 1962. Does this somehow refresh your memory as to things that were happening with Vietnamese troops? តបរបស់វៀតណាមនោះការផ្ដល់សក្សីកម្មរបស់ឈ្មោះសែនិងឈ្មោះភៀមខ្ញុំគិតថាជាការចងចាំរបស់គាត់តាមខ្ញុំដឹងសែក៏ជាមនុស្សមកពីសមរភូមិផ្លូវលេខ19គាត់មកពីវិរៈសនាធំលេខ81ផ្លូវ19អូយ៉ាដាវLet me ask it more specifically. They said the war broke out in late 76. They came in step by step and their spies came in first.Is that correct what they're saying, or what is your knowledge about this, if any? Khmer Nhat Khoi Pi Nih Da Luk Ai Prap Ban Te. Mool Hat Dai Nom Oi Kong Pol Bombay Roi Mui Mo Phum Phe Hai San Khai Ratanakri Doi Sa Men Hat Phol Kong To Viet Nam Chol Mok Nong Tuk Dayកម្ពុជាជាពិសេសនៅម្ដុំអូដបូកI understand but it seems that Cham Say and Cham Say his wife are saying ហើយនឹងប្រពន្ធរបស់គាត់បានហាក់ដូចជាឆ្លើយថាវៀតណាមចូលមកតែម្ដងតែម្ដងតំបងគាត់ចូលមកស៊ើបគិញមកទេ
know as well, or what you, look, have you ever heard something like this? Look, look, man, thọp lư, am pi chum nách tăng anh đi đại tế. Chum nách ní, kia cá trong trăm bọ cọt, ai nhóm có mình ai giải thích bài chum riêng ban này. There is a division 920 soldier whom you presumably don't know, but who was given testimony as well to DCCAM, and he's saying that in northeast region នៅក្នុងភូមិភាគឥសានគឺមានវៀតណាមគឺវៀតណាមចាប់ផ្ដើមវាយប្រហារមុន Is that something that you recall as well? តើលោកចាំទេអំពីចំណុចនេះតើវាអញ្ចឹងមែនទេសាស្ត្រាចារ្យមកតនឆ្លើយតបអញ្ជើញថាមានរោគអន្តរជាតិលោកប្រធានសួរសំណួររបៀបនេះមិនត្រឹមត្រូវទេយើងមិនដឹងឈ្មោះយោធាក្នុងឈ្មោះអីផងមិនមានលេខយោងមិនមានសម្រងហើយមានចម្លើយមួយដែលគាត់និយាយថាគេមានគេឆ្លើយមកហើយទៅសាកសិនេះគាត់ថាគាត់មិនបានដឹងរឿងអីធំដុំទេតាក់ទងនឹងប្រធានបទនេះហើយគាត់ថាបន្តចាំបោះអ្នកផ្សេងទេអញ្ចឹងសូមឲ្យគាត់សួរសំណួរបឋមសិនលោកមេធាវីណាកុំឲ្យសួរសំណួរទៅលាយហើយដែលធ្វើឲ្យភាគីទាំងអស់មិនអាចទៀងទាត់អំពីប្រភពហើយនឹងការពិតនៃពាក្យសម្ដីរបស់យោធានោះទេអញ្ចឹងមេធាវីគាត់រំលងដំណាក់កាលបឋមឲ្យលោកប្រធានអញ្ចឹងសូមឲ្យគាត់សួរបានច្បាស់ជាងហ្នឹងMaybe I'll just finish this line question. But on the other hand, I see this already almost quarter past time. I can do it after the break if you like. But I can't do it after the break if you like. But I can't do it after the break if you like. But I can't do it after the break if you like. But I can't do it after the break if you like. But I can't do it after the break if you like. But I can't do it after the break if you like. But I can't do it after the break if you like.ហើយសូមលោកក៏សម្រាប់ចុះហើយដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពលោកក៏ស្ដាប់ឮទេលោកក៏សាក់សីបាទខ្ញុំស្ដាប់ឮលោកធានបាទសម្រាប់ចុះ